li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sahabatku, saudaraku yang insya-Allah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah, salawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengawali majlis ilmu kita ini. Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan, apa yang kita kaji, insya-Allah sangat bermanfaat buat kita semua. Baik manfaat di dunia, apatah lagi manfaat di akhirat. Amin Allahumma amin. Tajuk yang akan kita bahas, tajuk yang barangkali sangat-sangat penting. Dan tajuk ini bukan sekali dua kali kita dengar. Hampir selalu kita dengar tajuk ini. Selalu. Cuma kadang-kadang kita sering lupa. Sifat manusia sering pelupa. Padahal tajuk ini penting. Dia sangat menentukan diterima Allah atau tidak amal soleh kita. Saya mau jelaskan dulu sedikit biar paham. Waktu sangat terbatas. Kita buat ibadah, solat ya, kita haji ya, sedekah ya. Dalam arti kata itu semua ibadah. Tapi apakah semua ibadah kita sudah dianggap amal soleh? Ini kan problem, masalah. Berapa banyak nanti di akhirat orang menyesal. Dia merasa haji dah pergi, umrah dah pergi, solat selalu, tapi tak ada nilai pahala sisi Allah. Ini kan berbahaya, sangat berbahaya. Maka saya katakan tajuk ini tajuk yang remeh sangat dan penting. Kita manusia pelupa. Apa tajuknya? Ikhlas dalam niat. Ini menentukan. Sebanyak apapun ibadah kita, sebanyak apapun sedekah kita, sebagus apapun bacaan Quran kita waktu solat, kalah Imam Masjidil Haram pun kalah, Imam Madinah pun kalah. Bagus bacaannya, tapi kalau niatnya tidak ikhlas, Allah tak pandang. Hati-hati. Itu satu masalah. Itu penting. Nah, yang kedua, ingat, ini buat kita faham, ada satu makhluk yang dia tak suka kita buat baik. Apa itu? Iblis. Okey, saya balik pada yang tadi, takut lupa lagi. Tidak semua ibadah kita jadi amal soleh. Jamaah, sahabatku, yang disebut amal soleh syaratnya dua. Ingat, kalau ditanya apa itu amal soleh, apakah amal saya soleh atau amal salah? Syaratnya dua. Pertama, kalau ibadah itu diterima oleh Allah, maka dia amal soleh. Itulah amal soleh. Kalau diterima Allah. Kalau ditolak Allah, tak diterima, tetap amal salah. Tetap amal salah. Itu satu. Yang kedua, apabila ibadah yang kita lakukan ada manfaatnya buat diri kita, mendidik kita, baik manfaat di dunia, apatah lagi manfaat di akhirat. Itu dua tu. Itu syarat menjadi amal soleh. Satu, bila ibadah kita diterima Allah, okey, amal soleh. Bila Allah tolak, amal salah. Itu dia. Baik. Jamaah yang berbahagia, sahabatku yang tercinta, ada satu firman Allah mengingatkan kita. Apa dia? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin. Ini ayat sering kita dengar.
Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin. Dalam bahasa mudah, dalam bahasa yang kita faham sangat mudah. Kata Allah, aku tak suruh engkau buat ibadah kecuali ikhlas. Jangankan Allah, kita sendiri barangkali, kita sebagai suami barangkali, bila tengok isteri layan makan macam tak ikhlas, kita pun cakap, ya kan? Dia buat kopi, dia letak lentang-lentung, kita pun sound lah, cik puan, kalau tak ikhlas tak payah buat lah. Kedai mamak $1 selesai. Kita pun ingin isteri kita melayan kita ikhlas. Jadi satu. Tadi saya katakan apa? Ada satu makhluk Allah yang namanya iblis atau setan, itu dia paling tak suka tengok kita buat ibadah. Dia sudah janji dulu. Dia sudah janji depan Allah, aku akan goda, aku akan kacau. Dari depan, belakang, atas, bawah semua dia kerja. Nah, ingat, iblis tahu aku nak goda dia jangan solat, dia solat, tak boleh. Aku goda dia supaya jangan sedekah, tak boleh, dia sedekah juga. Okey, tak apa. Tak apa. Yang penting ini kamus iblis ni. Yang penting bagaimana supaya ibadahnya tidak diterima Allah. Itu yang penting kata iblis tu. Itu penting. Bagaimana supaya ibadahnya Allah tak terima. Engkau solatlah, tak apa. Yang penting solat engkau Allah tak terima. Kan banyak kita tengok minta maaf. Ini contoh. Satu orang duduk jumpa kita, dari mana wak? Ada letih awal malam tadi buat tahajud 4 ke 8 rakaat. Tengok, saya mau tahu apa hukumnya. Ini saya kasih contoh. Apa hukumnya mengungkit-ungkit sedekah? Tak boleh kan? Apalagi mengungkit-ungkit amal. Betul? Sedangkan mengungkit-ungkit sedekah pun tak boleh. Apalagi mengungkit-bangkit amal. Itu orang lupa. Semalam itu hari kami pergi Johor tau. Pergi panti asuhan lah, tuan anak yatim. Sian tuan anak yatim tu. Ulu jugalah. Padahal tangan kanan memberi, tangan kiri tak tahu. Ini tetangga kanan kiri tahu. Macam mana? Makanya iblis itu di situ pandai iblis. Di situ pandainya dia. Kau buatlah. Tapi macam mana supaya masuk riak. Ini senjata iblis paling ampuh. Sampai Nabi katakan apa? Aku sangat khawatir, sangat risau dengan keadaan umatku akhir zaman. Apa yang merisaukan kau? Syirik kecil, syirkul asghar. Umat aku tertimpa penyakit syirik kecil. Sahabat tanya, apa itu syirik kecil? Riya, suka tunjuk amal. Syirik. Inna yasiru min riya syirik. Sedikit saja dari riya itu syirik. Jadi hati-hati. Jadi kalau kita solat, kita sedekah apapun, iblis satu aja. Macam mana engkau buat, Allah tak terima, dah selesai. Jamaah yang berbahagia, Ustaz, kadang-kadang masuk juga sikit Ustaz. Okay. Begini, dia sedikit atau banyak merosak. Ini contoh. Ini dalam gelas ini ada air putih. Air putih. Bila kita tanya orang, air apa ini? Air putih. Lalu kita masukkan setetes atau 2 tetes air siram. Warnanya merah kan? Masuk setetes saja masuk. Berubah tak air? Berubah. Lalu kita tanya, ini air apa? Ada tak orang bilang ini air putih? Tidak. Ya kan? Padahal air putih satu gelas besar. Cuma setetes saja masuk air siram. Boleh merubah makna. Betul kan?
Sama lah riak tu. Sedikit masuk tapi dia merubah ikhlas tadi. Itu hati-hati. Walaupun sedikit. Makanya saya katakan, kita kan manusia punya kelemahan. Selepas solat, selepas buat ibadah, istighfar. Nah, itu dia. Astagfirullahaladzim. Dikhawatirkan riak tadi itulah. Dikhawatirkan ada riak masuk. Karena kita manusia kan punya kelemahan. Astagfirullah. Itu gunanya istighfar. Nah, saya kasih tahu jemaah yang berbahagia. Allah tahu kelemahan kita. Iblis bersumpah, aku akan goda dia. Depan, belakang, atas, bawah semua. Okey? Sekarang masuk riak. Ketika masuk riak, masuk ujub dalam amal kita, yang happy siapa? Iblis kan? Iblis happy. Aku punya geng lah. Okey? Tapi ketika kita istighfar, ini dia, ini rahsia dia. Bila kita istighfar, astaghfirullahalazim, mengakui kesalahan itu yang Allah tunggu. Itu yang Allah tunggu. Istighfar itu Allah tunggu. Astaghfirullahalazim. Langsung Allah ampunkan. Bagaimana iblis sekarang? Dia tepuk dahi ya. Dia tepuk dahi. Artinya apa? Istighfar kita Allah terima, Allah ampunkan kita. Sebenarnya Allah sedang mengazab iblis. Itu rahsianya. Kenapa Allah cepat ampunkan kita? Biar iblis tahu rasa, engkau boleh goda, aku boleh ampunkan. Macam ibu cakap, alamak spoil lah, aku dah goda cukup-cukup, dia minta ampun pula. Itu rahsianya istighfar itu. Makanya lepas solat jangan lupa istighfar. Baik, jemaah yang berbahagia, kena waktu kita ni kan tak lama ni, paling lama 20-15 minit itu sekarang. Kena dari buka dah bagus lah ya. Ikhlas tu apa? Sedikit saya sampaikan penambahan ilmu begini. Rasulullah pernah ditanya, ya Rasulullah, ma makna ikhlas? Apa itu ikhlas? Nabi tak jawab, takut salah. Lalu datanglah Jibril menjelaskan bahawa ikhlas itu sir ala sir. Ikhlas itu rahasia dalam rahasia. Artinya tak ada yang tahu kecuali Allah dan yang punya diri. Saya beramal, saya sedekah, yang tahu niat saya siapa? Allah dan saya. Pak Cik, Tuan Haji tak ada yang tahu. Ini kadang-kadang Pak Cik ni pun satu. Aku tahulah niat dia, apalah macam. Itu kadang-kadang heran saya. Aku tahulah niat dia, dari mana dia tahu? Yang tahu cuma dua. Ini niatnya bukan masalah lafaz, dia dalam hati apa? Pak Cik ni macam kadang-kadang tak sayang gigi bercakap. Kadang-kadang itu. Aku tahu niat dia tak ikhlas. Astagfirullahaladzim. Ni saya cerita sedikit soal ikhlas. Buka Quran, saya bacakan ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tahu kan? Itu surat apa? Surat Al-Ikhlas, betul? Nama suratnya Al-Ikhlas. Ada tak kalimat ikhlas? Saya bacakan. Ada. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nama suratnya apa? Al-Ikhlas. Ada tak ucapan ikhlas yang saya bacakan tadi? Tak ada kan? Itulah ikhlas. Dia tidak perlu ucapan. Ini ikhlas mekik satu blok. Aku tolong kau ikhlas, kau ikhlas. Itu bukan ikhlas lah, bukanlah. Kalau masih bercakap bukan ikhlas. Ikhlas tu tidak dilafazkan. Sir ala sir. Ini ikhlas sampai ke jurung tau. Kan banyak kita dengar itu kan. Aku tolong kau ikhlas tau. Dari hati yang paling dalam. Ikhlas lah. Oh, mungkin kau ikhlas. Mana ada ikhlas suara? Mana ada ikhlas suara?
Nah, saya tutup dengan sebuah hadis yang panjang dari Abu Hurairah radhiyallahu an. Beliau meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa yang pertama nanti dibangkitkan di hari kiamat, pembalasan siapa? Orang yang berjuang di jalan Allah, yang berperang di jalan Allah. Ya. Dia mati di jalan Allah, mati syahid. Allah panggil. Allah tunjukkan kenikmatan-kenikmatan surga yang didapati oleh orang yang mati syahid. Datang. Allah tanya, apa yang sudah engkau buat selama di dunia? Oh, kita perang lah. Kita fight lah, tegakkan agama Allah. Kita lawan lah orang-orang kafir. Kata Allah, kazabta, engkau bohong. Engkau memang perang. Memang perang. Tapi bukan karena Allah. Supaya apa? Supaya engkau dianggap orang pemberani. Supaya orang anggap engkau pahlawan, engkau terror. Kau berjuang karena Allah. Supaya orang puji engkau, cik, dia memang terrornya, pemberani. Dan kau dah dapat gelar itu kan, ada cukup. Malaikat tarik ke neraka. Tuh, akibat apa? Niat yang salah. Dia perang jalan Allah betul, mati betul. Waktu perang betul, tapi niatnya itu bukan karena Allah, supaya orang panggil dia pemberani. Panggil ustaz. Ustaz kena panggil. Ustaz tak kena panggil. Lagi terus ustaz, guru-guru ngaji kena panggil. Ya Allah dah kasih di dunia ilmu agama, belajar Quran, ya kan? Allah dia tunjukkan dulu. Sebelum Allah tanya, Allah tunjukkan dulu. Ini nikmat-nikmat surga yang korang dapat. Allah tanya, macam aku dah kasih ilmu agama, ilmu Al-Quran, engkau buat apa? Oh, ustaz pun jawab, kita sarahan mana-mana tempat undang, kita maju, bla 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 bla. Yang satu cakap, kita ngaji, Kata Allah, kazabta, engkau bohong juga. Engkau memanglah ngaji sana ngaji sini, betul lah. Supaya apa? Supaya orang panggil kau orang alim, tak kena cium tangan, nak kena hormat. Engkau lalu orang tegak, ya kan? Ini. Engkau betul ngaji, engkau betul sarahan, tapi niatnya supaya orang puji engkau. Engkau betul ngajar Quran, engkau betul baca Quran, tapi supaya orang panggil kau qari. Itu kan bahaya itu. Sekarang orang dah panggil kau qari, orang dah panggil ustaz. Jadi kita jadi ustaz, kalau hanya untuk minta dipuji atau minta maaf kerana minta bayaran, atau mengajar Quran minta bayaran, niat awalnya itu untuk itu, nanti di akhirat jawab. Bukan tidak boleh terima duit, jangan salah paham, tapi jangan itu diniatkan dulu. Jangan diniatkan itu. Itu satu. Yang kedua, saya ingin mengatakan kepada jemaah, ustaz-ustaz ni, saya minta maaf jangan salah paham, ustaz-ustaz ni dia jangan dikasih sedekah, hadiah boleh. Pasal apa? Dia kereta dia BMW apa? Kita naik bas, dia naik kereta. Kereta dia pun cantik kan? Takkan kita nak sedekah dengan orang kaya. Hadiah okey. Jadi tinggal robah nama lah. Ya. Contohnya Haji Ngataman, dia naik kereta apa? Merah tu apa? Wis apa? Chris ya? Dia orang kaya tu. Takkan saya nak dekat Haji Ngataman aku sedekah engkau. Dia pun tak sedar hati apa? Kerana sedekah untuk orang miskin. Itulah. Jadi kita kalau orang cakap sedekah rasanya sedih sikit lah. Hadiah okey. Okay. Beda kan? Tolong bezakan. Hadiah okey. Itu penting. Jadi boleh ngajar. Tapi jangan niatkan dunia itu. Jangan niatkan. Yang ketiga, orang yang banyak harta. Allah panggil sini. Allah tunjukkan ini pahala pada ini, nikmat surga yang korang terima nanti. Allah tanya, apa jam? Apa kau buat di dunia? Kita sedekah sana, sedekah sini, bangun pesantren, bantu masjid, macam-macam dicerita. Kata Allah, kazabta, kau bohong. Memanglah kau bantu pesantren, memanglah kau bantu anak yatim, memang bantu masjid, tapi supaya orang panggil kau dermawan, tukang sedekah, nama tulis besar-besar, tak tulis tak jadi. Orang dah panggil kau dermawan.
malaikat seret ke neraka. Intinya apa? Jamaah yang berbahagia, intinya sebelum buat ibadah pastikan niat dulu. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi, itu ucapan dia. Sebelum buat ibadah pastikan betul-betul, ilahi, wahai Tuhanku, engkau yang kusembah, ya, anta rabbi, engkau yang menciptakan aku, wa ridhakal matlubi, aku hanya minta keridhaanmu. Orang nak puji, pujilah, tak puji, no problem. Yang penting engkau ridha pada aku. Jadi, setiap buat ibadah jangan lupa ilahi anta rabbi, artinya ilahi, makna ilahi apa? Wahai Tuhan yang aku sembah, anta rabbi, engkaulah yang menciptakan aku, waridhakal matlubi, aku hanya minta, aku hanya menuntut keridhaanmu. Engkau nak kasih pahala kasih, tak kasih pun tak apa, yang penting kau ridha. Kalau Allah dah ridha, semua settle, selesai masalah. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Yang benar dari Allah, yang salah dari saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Ya Allah, kami mohon padamu ya Allah, tanamkanlah niat yang senantiasa ikhlas di hati kami ya Allah ketika kami melakukan amal-amal ibadah kami. Jauhkan kami ya Allah dengan rasa riya, rasa dengki, rasa iri, rasa ujub ya Allah. Jauhkan kami dari maksiat-maksiat kalbu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.